Danas imaš vremena, sutra možda nećeš imati. Koliko ljudi je planiralo da se pokaje jednog dana? Da počne klanjati od ponedjeljka, od prvog. Ostavi grijehe od narednog mjeseca. Promijeni život kad dođe pravo vrijeme. Ali smrt ne pita za planove. Dolazi iznenada. Bez najave, bez još jedne prilike. Koliko je ljudi zaspalo misleći da će dočekati novi dan, pa nisu. Koliko je srca prestalo kucati bez upozorenja. Kabur se puni svaki dan, a čovjek se ponaša kao da je siguran od smrti. Puna su mezarja onih koji su planirali pokajati se kasnije. Jer najveća obmana je misliti da imamo još vremena. Zato ne čekaj da ti srce otvrdne. Ne čekaj posljednji trenutak, jer tada pokajanje možda više neće koristiti. Vrati se Allahu sada, dok se još možeš spustiti na seđdu. Dok još možeš iskreno zaplakati zbog svojih grijeha. Jer nijedan grijeh nije veći od Allahove milosti. Ali nijedan čovjek nema garanciju da će dočekati sutra.